Be ga maxa an ga ma moxon tuta, an bare na xente ke, ken pungunen ŋa. Amma Alla ga ti yaxaru, وإن تعسرتم فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة. لينفق ذو سعة. Yuru dun ke ken nan naxande. من سعته. Gelli yuru en bakken ŋa. ومن قدر عليه رزقه. رزقه. Sere be jaxe ga na rage nan lage nan lexaye. فلينفق. Alla dali ken kaman xa nan naxande. مما. Gelli ho ŋa. آتاه الله. Alla ga ra ke be kine, ken ga me tene katta kinano ko aye de. Xa be nu ga yaxaru laga nani wara lemme ŋa yaxare ke dan na. Alla dali a ga na sugundini. A ra ga na tuga do laga ŋa. Keta an ke ɲigo be ga ni kete hokume ɲaana ŋa. Tuga do sahante kini lemme ke ma ke a wo لينفق ذو سعة من سعته. Ke lamu kun. Lamu ɲaani ke de. لينفق ذو سعة. Banna xudun ke nan naxa hanni من سعته. Gelli banna xun bakken ŋa an ken kitten ŋa balle ɲankini. An ga tuga kat. Hari wujunu karagi. Alla wa kinne ke ga nda ho toranga kiɲa i futu kattay. Diga menten. An famu. Aha, ke ga be ga hogan damaga. Onda ti diya kuya ko, kati ken kina ga na wara, awa ga dare min ci gumi, ana tuwa ke hakke, nge ken ga sin dafa. Ken ga si il est riche, nge je pauvre, je suis pauvre. Maxa guman katiri, maxa tanno su kapiti guma bane. Banna xudunge, a nan naxa hanni, masha Allah, ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Sere be o jaxe nga liga maxa, a wurani yo, sere be ho ga nta maxa sere, a ga na honne kini ke be ga maxa. لا يكلف الله. Alla, نفسا. لا يكلف الله نفسا. Alla ti nta sere su killini ho wa. إلا ما. A ga nta ho ŋa. آتاها. A ga na ke be kina ŋa na ke ɲa li ken sa kan kamma. سيجعل الله. Xa ma Alla Taala ga ɲaŋonde. بعد عسر. Xoto en palle. يسرا. No ŋarne, na daga aya banen xa ay. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Soninko nti ke ɲa i talinŋa, yaxen numbe nta gamana wurana. So hamma ga wacca kanu ku noxondi, i ga wurno o toxorondi, i ga mundi kanu lagani pembe na ɲa terasinŋa, an ga na kunga ni mangane tampi duro, ma kundu ake. سيجعل الله بعد عسر يسرا. Moy ga ngimbe maxa ho kini, yaxare ke sugunde ke tugaron pangu ganna kinay. Boy ga nta be maxa, kenne be ga ma an ga na wutu an na kine, an na kinun ta gonni de, kota ga dalla mo wa maxa. Alla dali mi ga ɲangonni kota mballe banna gonga, harna banna go ɲangoda. قال تعالى. وكأين. Alla dali mana mini an ga ba. من قرية. Gelli de be ŋa. أتت. A ga rage nan pesixi manna ta ga muruti. عن أمر ربها. Bakki kaman ɲamariyen maxa. ورسله. A di kaman kayfaron maxa. فحاسبناها. O da debe kere ga na raga na korosi. حسابا. O da korosi, korosinde ya. شديدا. Korosinde ke be xoto xotenga ye. وعذبناها. O da xo kengudu keɲen xore yangan xata. عذابا. Yangan xata be ya. نكرا. Alla saman denni bor, Alla moxo ya a ga ragi a ti Muhammadu. Muhammadu ma kan ko na mulli de. Debi gabe, gabe, gabe ɲani. I ga fesiga na mutu atat, yani takabbarat. I ga mutu nan doro, nga lefiya, i ma halala xami. Aya ga yasiri, ani amadu rabbiha wa rusulihi. Hi ke nta do Allah, hi ke hayro Allah. وكأين من قرية أتت عن أمر ربها. Ke haw ke mbay do debe ke ya. Debe ke ga mutu nan dun dara gunda wari bakki kama ɲamariyen maxa. ورسله, a di kaman kayfaru maxa. A to ga leqiya. O di falaki, falaki ni moxo be Alla samanten ŋa. Na samanten, na samanten ni kandiya. I ga na moxo, yelle, yelle ro tanga. Kibaru wa wurna maxa kaso nganu kuyi, kunya to goni ajaban nukura. Sakka sura kumban. I wa gollu terna kasoran gonga. Yangan xata be ambada, abada ga maranci mayenga, i wa ɲana sarenga, ku kaso ngano. Kun xalle ke xani tangenga. Mamudu an coro ku, i nan tabari i ɲero o makka ɲecce. Debi gabe, gabe, gabe yani ga murti. Nan jigi ngi Alla gare nga lekeya. I ma halala game de. فذاقت. Alla dali Muhammadu kende be te mundenne. وبال أمرها. A di xibare ke yangan xatandemu. وكان عاقبة أمرها. A xibare lagaronya, خسرا, kasara duro di bungare. Itasinun kan, firji na burundi ya kundire munga kimma wato. Yugo ta perdi imme jatun ga iki atu konno kusuraye. أعد الله. Alla dali mala mini Alla terenne. لهم. Ku debudun godangane. عذابا. Yangan katanga. شديدا. Ago to ko tegani de. فاتقوا الله. Aman kan walla wasenga. يا أولي الألباب. Ya ga kum bakla sirugumu. الذين. Benu gana aga kunga. آمنوا. Benu ga tongoni na da gaye. قد أنزل الله. Alla Taala yanqannenne. إليكم. A yanqandi katta axa kunŋa. ذكرا. Kawannenŋa fargu ɲaana أنزل إليكم ado أنزل علينا. O ga na ti an ga na daga ayanun bayi de Baqara do Ali Imrana aya ɲaana, قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا. Bo ke na Baqara. قل آمنا بالله وما أنزل علينا. An ga na ti أنزل علينا, o ku anta sini Qur'ana ke, أنزله الله علينا. علينا ni ko a da yanqando ya kamma. Ay, a da yanqandi fare ya kamma. Xa da yanqandi katto ya. A ti xa kanu Alla wasen ŋa sere be nu kili surunga ga yi. قد أنزل الله إليكم الذكر. Alla ra ka wanne yanqandi katta ga yi de. رسولا. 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 Fare ɲa ni ke ka wanne ya. يتلو عليكم. A ga xaranŋa ga maxa. آيات الله. Alla ayanun ŋa. مبينات. I banganton ni Qur'ana aya ŋa biten day. Ma sebe sono me ŋa na yi de, biten ga yi de. ليخرج الذين. Kudu Alla na soron magande. آمنوا. Sere be nu ga tonŋonne. وعملوا الصالحات. Wal kulli sirin xara ga na goliya. من الظلمات. Ali bagandi bitan binnen noxonne. إلى النور. Katta noro, arna noro ɲango ga dangane. ومن يؤمن بالله. Sere be ga na tonŋonne ti Alla ye. ويعمل صالحا. A da golli sirin xara ga na goli. يدخله. Malamini malla ga na ken kamallonne. جنات. A na ro arjannan kan noxon ŋa. تجري. Anna تجري الأنهار. تجري الأنهار. Xalunga, xolunga wurunu. من تحتها. Arjanna ittunda kompanŋure. خالدين. La manu ga arjanna lemmunga. فيها. Arjanna ke noxonde. أبدا. Abada, Alla baji den daga be ga ɲaga gurin daga bakka. Deme nan simman dano ne sen. Nan dalla da arjanna kallangunde sere su ga joppeno ɲaye, jahannama ndaga walla. Sere la joppene jahannaba, an na lagari arjanna xarno tanga. Kanu ku hilli bane ko diyaɲe de, sere be ga na joppe arjanna. Ngen taxa imme ŋalla, arna ke ɲaŋona. قوله عز وجل. قد أحسن الله. Alla gali malamini, Alla sirondinne. له. Alla sirondinni ke kamanda. رزقا. Ina jaxen bo sere ŋa da arjanna kallangunden noxonni. An ga na ɲa xuri bane kot, yiganden bo sire, saxunoxun bo sire, buttumbuyen daga, lasamayen daga, jaxaliyen daga, lenki xa dangini kammoxo kentanon ŋa, walla xo duna bireye. An ga na xa su hilli ɲa sewoyen noxondi ban, pat, i na ti kare bate, pat, an do yego na gaja, sere na kiɲan na burun ŋa duna hakkanni hammiro xamme doro, xajana kalaŋunden ke hammintanon ŋa, wa jaxa siren ŋa maxanon ŋa. قوله عز وجل. الله الذي. Alla ni kamanen ŋa. خلق سبع سماوات. Kanpate ku yere a ti yandi daga ni taga. ومن الأرض. A do bakka, a tagandi bakka ŋiɲen xaye. مثلهن. Kummenu wa. مثلهن أي في العدد. Yirigeni. Hamuda Alla ni kamanen ŋa. A da kanpato ɲeri taga. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. A yille kemme ɲeru tagana bakka ŋiɲen xaye. Kanpato ku xani ɲeru wa, kanpato ni ɲeru wa, ŋiɲen baton xani ɲeru wa. Duwa wulli ken ŋa wo, اللهم رب السماوات السبع وما أقللن ɲani ba. ورب الأراضين السبع وما أجللن. An ga na ro deben noxondi, an ga duwawu be konno. An na daga i faren ɲaben ŋa sallallahu alaihi wa sallama. Alla ti yanda kanpato ɲeri taga go kamma. A do ŋiɲen bato ɲeri ya. يتنزل الأمر. Xibaru nga segena ɲankana. بينهن. Kammun do ŋiɲen me na xale. لتعلموا. Nda ke ko wa kudo, hamare mu kudo xa na to. أن الله. Manti Alla Taala. على كل شيء. Ko ne du kamma. قدير. A ra wa ho da me da bare bo xiba, an xibaru ke ke ga tawo. Kammun do ŋiɲe, baya ga da kun taga. Kebe ga kunna ga ta ke adi. Diga me wa kende geta. Diga me nda kende de. Nda ke ko kuru wana tallan jagai. Nandi Allah subhanahu wa azza wa jalla. Arni ana ɲani Allah yo kamma yani homa Allah kanya bada. وأن الله. Allah Taala. قد أحاط. Hana tinandi Allah goringadi. بكل شيء. Wonne be zo wa. علما. Tuwawa. Nda kinya ko daga da ngai. Nda kinda kammun no ŋiɲen daga kuru hana tinandi Allah. La hoda. O kuma o ho wari. A ga ndi ngonta kammun no ŋiɲen. O, est-ce que o da ke ŋari? A ga i ga ti sere bille ga turini. Sere bille ga finkini. A ga na guware ɲa wari, a kusa hingi. A ga na tara, a, ture ndingan. Ture, a guware mbaka ba. A ke ma ture ŋari yo. A ke nda guware ke wari. A ta wanta na genya. Allah ga ne diga bulu katto, a diga bulu katto, o wakulu nga kebe wutu. O hingo man na hal, hari arjanna ayano kubenu a gi konno. Arjanna nemano kubenu kunda a gi konno. Masha Allah, da a ga hoho konno. Kuntam kumu june mu june ngano. Xangana ho ko sere da kebe a ganta tu. Bon, sere nga kebe tu. Allah kenya ko nala ngan. Bon, kiman nay kenya. Kenya nan daga kuwa ko, ina naga ya, so na diwa. Alhamdulillah. Ko na dima ku bana ko. O ku sere nga kebe, Allah kenya ko no, ana hanni, ana hanni laga dan. E bi jame ngana sabi, na ta wa, na ta le drogo de. An ga na gagné. Insha Allah. A gare masala ko Saudi kembere. E bi jame ngana ɲa, na ta ngana gagné. Umuran biye. Har Tuba biye kende garna. O ga daga Tuba kencine, ma demiri kombe, ma tigini gide. Tandume sere anda ko kana ke tanga. Igi sa danu gide. Jakka ta kurumo ɲanci. Beru gana gagné. Yogo jakka ta kurumba ida kine. Yogo i ga gaɲe, i sida ku Saudi biya daga umra. A na ni xa, baraje tana wa Qur'ana ke tanganden ni, ken na bunu Jakarta, an bunu Saudi, xa gede ku ga Kenya du. Alla Kenya deriya, o ma ko na wala. Di, u ga xarle, mo xarle ma gare, i turi. Anti hulle nga ta xono tasi ngure, terasi ngure. Tubabu lemme nga yala nga terasi ke kamma geta. A ko sa dotti, ko a yere. A gar ni giri karama hulle ke giri tap, a gamay, a ma signe sere. Tubabu ke jaga million miya ɲa. Nta sina fulle ke tinne galay ho, ho, hay biranta xon, ala ko ni. Fulle genda France xanne mo. Ida tardiri aga. Iti ke, limene ke be kundangara, Alla ga dande, mangara kiti aga maxa kara. Habe ɲa hay ke, o ko patoro mawdu. Kala ko a yidi, angale ho ho dande hanna ko. Ati ke lay burdo so seni. Ati daga saxani na dera. A ga ta gala kenya. Ati ku boro seseni hala de. Tawsulu taharimi. Haramun den bin ko ɲen pasere ɲana ke soradi. Ke ga yan ka fare maxa malena sallallahu alaihi wa sallama. 12 ayata. Ayo 12 ana ke sorana wonde. O mi attani. 200 kalima way. Wa sab'u wa arba'una kalimatan. Aro 74 kalimanu yare. Wa alifun. Wujune harafena tahrimi sorande. Wa sittuna harifa. Aro 60 harafe. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى. يا أيها النبي. Alla dali ya ki annabi ɲin barambare. لم تحرم. لم تحرم ما. لم تحرم ما. Man nanga holla gana haramu. أحل الله. Alla gara ke la gana dengende. لك. An ke marani sine dangane. تبتغي. An ga murundini. مرضات. مرضات أزواجك. مرضات أزواجك. An ya kulli mu an ga ke, an ga ke ya gana munno. والله. Amma nanti Allah Ta'ala. غفور. Alla ni yamba na nyemra ni Alla yamba maga. رحيم. Alla ni hinna ni ke yan kafa sendi ka gunya gorun subare ya Qurtubi yu jabi rahimahullahu ta'ala. O magiri sorabane ke tarabiya. Ya gari ngarande subare. Awa. Warande an ga da muguta. Soxiye ɲalli. Ma kundu he. Soxiye ɲalli, an da ɲa ken kollon ta ga yimme. Hara ga na yogonu ga yana moxo be kundu ma haram paro. Kame soxiye ga na ɲa, an ga da mugu nanti yaxaren da kame ho ho dam duroxoto. Yaxaren na tu ke mani sabun ci ganga di wara. Yogonu ga ni giri hal ran ɲa kan ga ke ta paw ana girin. Ɲam bamma. Ida mani ɲa, ndi ɲam bamma an ga ti mani. Kundu ma haram paro. Keta yaxari ŋalle, gajaŋe ɲa heba. An da gajaŋa na ra wara. O girno, o gari annabi, a ma dunŋe annabi yaxu kallankaxunda. A ma dunŋe bo kun xa do annabi gaja kaye. Ma waranden xibaare nga konini. Keta Alla ma dunŋe, duna kuttu ku yaxaru ku, i ga di ware moxonun do, kinanun gajaŋun ko sora bedi, sigina duran sora wutu i ni kima, Alla far sennen ka bu ɲaxaru. A xusa tahrimi sora laga, na ri. Yaxaru be ga du kini annabi ya kisiye ga maxa. Nanti annabi mpa ɲaxi nda du kinanga. Yaxaru 11. An da mugu de. Xa a na ni a ma ro tiya. An da famu de. Yaxaru benu a ga ro tiya, a ga di mundu, na lo tiya. Yaxaru 11 ya ni, baane fati. Dillo fati a kaane. Xadijatu Kubra, a da hinawu. 11 nga na fillo baga, a toxo mani? Kabu? A toxo kabu. Alla fare ni uron paraxunu yaxaru kabiyana. Turu. Hari ke ŋuro haraxuye, an da kamma wajibe. Alla Taala ga na ŋa ŋuyin cu wi yaxarin baane ba. A ma wajaba kamma. Alla ba janne nga ŋu yaxarin bananni. Alla la ilaha illa Sauda, Khadija hinan. Khadija fati alle, a da Sauda wutu, a da Aishatu wutu. Aishatu wa mundi Sauda kaane. Xa, a da Sauda halla, Aishatu kaane. Kudo maxa tara de ta, yaxaru 11. Taranu benu ga ɲi Alla maxa tara, naxato, ku ɲa ɲa maxa, a kuma yaxaru. Ku ɲi na maxa, a na duran koto ndanno kun naxa, a na pare cayi mini kota be, a na raga cayi mina ba. Ke ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma, i da sabunu hilli a ko, a yan kayen jabu. Sauda. Annabi kagu ɲaxare, kelen ga tanga tiwa walla. Alla ga tamma ga wara. Ummuna Aisha, a do Ummuna Hafsa, Hafsa habani, Seydina Umaru. Aishatu habani, Seydina Abubakar. Annabi yan tino gara golle ke ɲa technique ndambe ay ajibu jiddan. Sai ba xoro ku naxati, an ga tu aya ŋo, a dangi aya ŋa halle, annabi xoje, nanti sere maxaro ma annabi ga na du ŋa ga da xallo. Ma kundum be ya. Kita Kusay do xoro naxati. Seydina Abubakar, bo bangana mo ko suna, Babakar Siddiq. Seydina Abubakar, Seydina Umar, Seydina Usman, Seydina Ali. Ma kuna xati ya he. Alla ga nta munda kuna li annabi xojendi in cage, a da kalla o ŋara dina. Bakari ga na ri annabi xojendi, a da ni annabi ndano, a ra woro Alla ɲaxare ŋa. Wala la. Hafsatu xa be ga ri, Umaru xa ga na ri. Hari fare ŋa ndano, kise ga annabi kamma. Ma Alla ɲaxare ndano. Ndoxoro do Usmani. Ku xa kallun ka ɲani. Kita Sawdatu ke, annabi daga ke ɲa bange. Bo annabi lana de ga maxa. Na xan cara a ga na giri, a ga na giri misida noxon, yaxaru ku kabi, a bakka do hohoya. A na hoho kuɲi kompendi. Sere be kotangani a ga na ro ken kompendi ke da nda bakka. A ga ro Sawda kompendi. Ken kusa ige hogo, ige hoyo go dabar na kinai. A da ken ɲi, a da keta, a da ken ɲa iga keta. A ga na ta ga go yagimma. Aisha to do Sawda to kusa su. Nanti boni manda a wucci Sawda banŋe, a ken xa kota heti. Nana xa moxon dambeni ke. Aisha to kena gata a ta mato, a ga na ri, o na dimbin da bari. A ga na ra manga nati fare. Anda mani yiga. Mani anti manga kun. A ta ken da ken munda. A ga na ri n xa banŋe, n xa na ken me kada. A ga ri Aisha banŋe, a ga ri Aisha banŋe. Ken di Alla fara, ina kammo. Anda mani yiga. A ko wati manga de. A ta xa ke ma duran bo bure yiga de. Sawda to anda. Awa anda ke ga do horo ke. Tine, awo ga. Billahi. A fo ko Allah bangi. A ke hawsa tuwa, ke xara ko, a ta garo ke ɲe, ke ɲi go, na haram. Allah dale Mamadou Khoury, kullu, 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 kullu. Ke ga ke jiga. Nanti da jomba yo, ndi Allah ko sa haramu. Allah ga ma ke go, Allah ga ma ke go hora gana haraman. Lima tuharrimu ma. Mamadou, man nga sinanga hom baramu. Ahalla Allahu lak. Ke Allah ga targa na de ngen nan ke wasi kide. Ba hajini mani. Kiɲay, lefi ma do ko ɲele ba. Tuwanu ɲani. Mana na. Ana ko. Awa, kembire keta, Allah ko sa aya, nanti Muhammadu. E Muhammadu mani kana anga tini, anga holla ga nanga haramunu. Kebe Allah ga da dengen danda. Kudo nan ɲa kulli mun dabari. Muhammadu Allah yamba maxa. Aga maxa yamba maxa, yere kawana ndewa de. Yegonti sora ke yankaro ke. I ti dubare ke ga ɲa, Senna Umaru, a ya ren be Hafsatu. I ta gari xojen na ne banŋe, a ti Allah fare. Na bugu nan dille ɲaxare ti Hafsatu, a da hore baranga dan toro. Annabi wallahi na mun na maxa nan dungi maxa, na kari, na ga nan. Ay merembe. Fare ɲa di Ala, a ti maxa kay. Hafsatu, Umar remme ɲa ni. Hafsatu fati Sha'ban noxon ɲa. Senna Oma Aisatu ke, a ken fati sunxaso noxon ɲa 15. Hafsatu, a kina hananga fati gata, yaxarin gore. Hade ke Umaru, a da xanu a ɲaxi, a da moxon ko Abubakar, Abubakar Sidiki, ile ɲaxare ŋayre de Hafsatu kinen fati jihadin kuren. Gellanga munda, yaxu, na kinanga. Bakari ma jaabi. A da moxon ko Usmani xana, Usmani, le ɲaxare ke Hafsatu kinen fati. Gellanga munda na kinanga. A Usmani ti ke yaqqe ma dalla giri fatini. Ido, i ma pare yaxu hina pour le moment. A ti ok. Sere le ɲaxarin gore nga maxa. An kinun taxu ba, an kinun ma taxu. A daga moxon ko annabi da Umar. A ti annabi, nke le ɲaxare ke yaxu nga de, a di n pammi de. Nda moxon ko Bakar da, Bakar min jaabi. Nda ko Usmani da, Usmani ti ma pare yaxuwa. Annabi ti, ok, a ti nke hagara he simmene ho ay sasa kundu. Nki dum baga da ho a wari. Est-ce que ken ta haram para? An ke ga da kebe wari. A ta mani wari. Annabi, ona da bari. A ti nke ga ma koyi, a ti mani. Wala na kare, ti ko na gari après. Mahamudu, ona mo finna de. Annaba, masha Allah la quwwata illa billah. Awa ti nke da hi. Ona yaxare kini Usmaniya, Umaru a ga n pasalle ɲaxare ke. Antoro ngin. Ona igo kini Alla ɲaxare ke yi, a ga n pasu Usmani. Awa ti Alla faare, a ti ma hegen ba. A ti Usmani le ɲaxare n baane ke be ga fati. A yaqqe ke be ga fati. Le ɲaxare ɲa ni. Le ɲaxare n baane ŋa yero. Ona saga ko bendi. Umaru, le ɲaxare ɲa n pasalle ɲaxare. A ti wallahi. Gella nga da le ɲaxare ke, an na yugu sire a kitana. Na ona igo kina le ɲaxare ke a ga n pasu Usmaniya, nge me na le ɲaxare ke yaxe, nge n pasu Usmaniya. Umar ti hatte. I di ɲa kumo. Hi halle ke ta Bakari Sidiki, A ti Umaru da, a ti Umaru da, a ti Umaru. A ti an ga da le ɲaxare ɲaxun ko ɲi da kota be i ga man jaabi. A wa ɲi na dan toro. A ti wallahi. A ti toro. I nan dalle i le ɲaxare an ga na la hina kinanga. Amma ti yo, amma ti ay. A ti kebe ga di kaba digamunu. I ɲi ga da himmugu annabiya gundondi a ga ti o muru. Yo, kidan nan tanda ngani modin pakle ngadi, nda modin gundo mbangani. Ni mullin kurno a fare nga maxa wutu gere, na tanda a koy nawo. Keta ke Hafsatu keta, annabi a tumbari yaxare Mariyatul Qubtiyya. Hafsatu sare annabiya, nan di hayrini kandi. Warni bogi soronga. A da go bogi soronga bi lagarni, Hafsatu annabi da xiri. An tumbari yaxare ndanda ko tandan no ken naxa. Anna ken kille haqqati be ga na linganda ta, a ga na ya gunda bari, Hafsatu bugu a daga, annabi gusa, i ko ma yaxare ke xiri, sallallahu alaihi wa sallam, a da ya gunda bari. Awwa, Hafsatu gari, a sikka. Sere ga na giri yaxun ŋa, a da zamma, a ga da annabi ta a da tu, bonbon kati. Yo annabi kiyani, an ga dungi ma, yaxaren ta kawana. Yaxaren ke ni yaxaren ɲa tang. Yo annabi kiyani an ga dungi ma, inda ga bugi soronga. La, hari tayne, hari tayne, na kello ndi kompendi, ando kenne ya gunda bari, kenga se butumbiya, kenga solo goyi, sakanta ke itara. A da kurben pagalla fare maxa digame tep. Annabi ti, aha, a ga ro keɲe, nda haram. A ga ro keɲe, aha, ka iti hare kara puye me. Pa kulwe. Gana hare mbamba, a gana de brigade. Anta tonya garna. A gana kare kara. Hare kara puye me. Ka duro ko Hafsatu, ando sere maxa ray de. Ba ko yonkinte suda. Aysatu ken xaro Hafsatu, ina kunduwa. Annabi ga baguta, a da falla ko mun go Aysatu. A di Aysatu, o do yimme ke Allah ko men. A ganti mani. A da di haram. Gundo la be a feɲi. Yugo dara gundo dara go Aysatu ga nan di Aysatu. Maxa butu. A xa soro hilli ando Hafsatu. Nki annabi arna ala ko ngana kara ko tabe. Aysatu am paba nta guru toran. Keni gundo ni ando sere maxa ray. Yogo sa annabi gundo la ila harfa. Keta annabi, i baraga na bitta kumbito siri. Allah ko sa aya ɲankandi. Na jargi mutu annabi me hina. Keta ɲa yage ke yaba. Amati da haramu waba. Adi gonda na haram. A ɲa Mariyatu wa i ba ko yaxare ke. Amati da haramu wa. Konda na haramu. Hayro kenya ngati annabi da. Man nanga tanga hom baramono. Ala kebe Allah ga be dangen nan nanga ɲa kulli mu ɲamuru ma ken dabari fare Muhammadu. قد فرض الله. Allah dali malami dangani Allah bangandini manati Allah farala gunne. لكم. Aga kundangani. تحلة أيمانكم. Aga kune yende ngenni honunga. Boke danga kunanga ti wallahi anda ga yage ni malami. Anna yage ni ga anna ni ga ko aram bagande. والله. Allah taala. مولاكم. Allah ni ga bisananga. وهو. Allah taala ide. العليم. Allah ni tuwananga ti xibaru no somon xibarunga. الحكيم. Allah ni kitana sirenga. Qawlu azza wa jalla. وإذ أسر النبي. Bire be Allah farenga dage nangunda. إلى بعض. أزواجه. إلى بعض أزواجه. Kati ko dun ko ɲogonuwa. حديثا. Gundo masalan bucin da mullin ko Hafsa gandana Hafsa. Hafsa gellangaro maro fi barenya, nin dum ba yaxaren baramu. Walla Aysatu, xada mulli, insha Allah, ke xibare ke ɲeme. Aysatu ngana fati ko tabe, an pabanta wonu tora keni gundo xoti ay fare ngara ko ka gunya oru kuda. فلما. Allah dali biremme. نبأت به. Yaxare ngara yenan xibarin ni tayi. وأظهره الله. Allah kusa Allah fare ɲinginni. عليه. Gundo ke kammare, fare ngara ko ke lanti, ha, kasa ke, masha Allah. Ida gare ke haram. Ando sirin maxaray, a koramu ni. Ana ko te innen da, ana dali mulami da. وأظهره الله عليه. Allah na fare ɲingi, nanti Muhammad. An ga na gunde be ko an ko dun genna Hafsa, walla Aisha, nan ta na garde. A kora garde ne, ara gundon mangandi sellenga, ara ko ni te innen ngani gundon peñe. عرف بعضه. Allah na annabi da gundo ke goro gana tu inni ya gare ke ya. وأعرض عن بعض. Amungu do gundon kara banen, amungu hede, yani ko ali karan ko he. Yo, a ga da gundo ke du geta. Annabi mata maxa ko serna ngani yaba. Ama ko te negeda. Allah da ko na fi annabi gundon beñen. An ga ti kemma kebe ko. A da ko Aysatu dangani. A da kedo, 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 kedo. فلما نبأت به. Bire be gada yaxare ngara ga nan xibaru ni ti annabi gundo. وأظهره الله عليه. Allah da annabi yinjindi gundo key, mani gundo, nan ti yaxare ke da gundo ko te inena. عرف بعضه. O kunda ni ke sasa. An kay wanda ko a. A tanti kundu, a tanti kundu, a tanti kundu. Faren ke maxa ro nan dina. A ga da gundu ke be su ko te ne ke da. Ko i ga su saga ndara ay, عرف بعضه وأعرض عن بعض. A da gundu ke go tuyinde i ta. Ha, Jibril yan xare. I da ŋa adame gundu be jaxande gollum baraza. Iyo, ken bire ke ta gundu ke. Faren ke maxa su karangani bane bane. Bo muri honni kandiya. Muri honni a na tu nan ti da tuwa. Ma ke heba. Kinga ɲa bane. Fayda ŋa hajunge so. قال تعالى. فلما. Allah dali biremme. نبأها به. Annabi ga daga na xibati. نبأها de. نبأها. Allah fayda yaxare laga na xibati gundu ke ya. قالت. Yaxaren po wuji a ti annabi dangane. من أنبأك. Kon dan kin malamini xibare. هذا. Ko xibare ke na ngana hawuji ke ngana gi annabi ɲimme. Sire na di kenda kon dan xibare. Ma ta kon ben nabi way. Ay, annabi da gundon ko yaxaren da a ta maxa ko sere. Yaxaren xa da ko te innenda. Allah da annabi yingin day. Annabi da ko julu ngengere. Aha. Nanga adame xibare be Jibril an ga ti kundu wani de. Jaxande gundon barasa yaxaren ga hawji. A ti Allah fare malami de, من أنبأك هذا. Kon da ke ko nanda. Anna ga ke ko no go sere kun. Ga ni ɲimme. A do Allah wa do wene xa hawje ɲanga ke sabo. قال تعالى. قال. Allah fare jaabi kagu ɲaxaren da. نبأني العليم. Ke tunga tuwana ɲan nin xibari ke xibare ya. الخبير. Kembe ga ho ho gala. Alimu do khabirun damana. Alimu kenne tuwana ɲa. Khabirun ya ho ho ganta soxine. Ho ho da me su ga Allah ya ŋay. Ho da me su ga Allah tuwaxu ŋay. قال تعالى. إن تتوبا. Allah dali faren ko jolin gombilli. Afsudu asdu a ti xa ga na tubi. إلى الله. Xa ga na hay nan tubi kata Allah ke ta. فقد سغت قلوبكما. A da baga de. إن تتوبا إلى الله. I ti jabinde ke maxa ri. إن تتوبا إلى الله. Aisha ko anda Hafsatu. Xa ga na tubi katta Allah. Ke ɲan pasa xa da. Xa da Allah faren mamandi de. Kumito. Xa da Allah faren bitta imme. Ma ti فقد سغت قلوبكما. A ga sondo mun mile. Ko anna ma, wal kun qati إن تتوبا إلى الله فقد سغت قلوبكما. Ko kenna ɲa ŋa jabenga. I na nta me wallahi kendi me. إن تتوبا إلى الله. Xa ga na tubi ga ta Allah, afsudu an dan de inni Aisha. Ke ɲan pasa ga dangane. Gella nga na ti manni nga na kengo. Na tanda فقد سغت قلوبكم. Bo ga sondo mun mile de. Xa da faren toɲa. قال تعالى. وإن تظاهرا. Xa ga na ti xa na me dema. عليه. Allah faren kamma. فإن الله. Allah Taala. هو مولاه. Allah ni faren bisananga. وجبريل. Jibril walla farisen nen balle. وصالح المؤمنين. Muminin jere sirun cu walla farisen nen ni, walla farisen nen balle. والملائكة. Malaika nun cu ka humante frein. بعد ذلك. Ken palle. ظهير. A tu demandana Aishatu Hafsatu. Tokko tokko an ken balle. Xa da ayi. A ga na golle ke sigindi ya. A ga na fare mamandi. Yaxare kebe a ga, a ga sabu da tumbari yaxare a halale ɲani. A ga da yigande kebe i ga halale ɲani. Xa maxa bitta. An ga do Aishatu an cuxundu nan koto Allah fare sen den ka gu ɲaxarun cu. Frein. Annabi da bane kote yaw to kuso. A da kutte ke yaxarun xore ɲaw. Yaxarun ga na ɲi hillo si koy. Kigo maxa. Igo nga yaxare be munda nan kota suyi, ke ɲa suxen na ndangini hakke noxon. Aishatu, a koto, saybanu kuda korosiya, be gane kuye berni annabiya, i na gemundini Aishatu koto. Kenne te nuku toroni, toroni, toro, i kori annabi da wara. Annabi, bo kebe ta koto, da boro i miro annabi nan tino yaxarun naxa, kebe ta kamma wajibiya. Hadith li inda Abi Dawuda, Aishatu kota, i go a kota ɲa. Annabi ga daga a kota ŋa. I ga sakka baren ŋa, runnaxane salle xatindi. Aishatu, ande mulli ngiri, nan daga salli jillaga. A ga urrun jalli. Aishatu ga heje. A ga da annabi saxuran me kaga ma wara, a ti kantangare. Yaxare, annabi ɲimma ko ndi moxo su de, Aishatu, a simme nda ke kinai, nan di ma ne ma haga daga yaxun da bari ke me wa bange. A na ɲi ko kati billaga hejene, na muxunda daga na muxundalli. Lampanti kiyen, a toxo me kandini kundu, me kandini kundu. A ri maxa ban xoren ŋa, a wa sujudini, a ro sallen ŋa me. Allahu akbar. Xa hari ke ɲa, kuro sikkan na mogadi, a di kitte ɲa kara annabi inte ke, a delle ke, bufa ke. Na inte ke hayi siri, an ga tu salliji, ken xawoye, a ro jira ba ken xawoye nan bana. Xo i na tu gella ga ray, inte si xawa ma wure dun su, a na ɲa haga da ya bunya wari te num bange, a gar dunya urdun jalla na yere. Kay ga na ni kamma ke a ga sayga, i na tuna di no, a da salliji ɲaraga. A ga da kitten paga annabi go a da ni kammu ke bane kotte a ga yere. Annabi ganda fahamu. Ko sebana awanga. A ga dugu tabire be, annabi, Aishatu, annabi ta ati Aishatu, a ti xori an ke ta ne kiyama giri gadi. A ti annabi, aha, gebe se, a ti, aha, sere su ga seytaane ɲaana. Ke ɲaana ŋa Allah hi burunŋa. A ti ken di annabi ko haran xa ba sinna, harin ke gare, kalle din ke de man kalle ke silama o. Yaxaren ta suxen ŋa Allah, qawlu azza wa jalla. عسى ربه. Allah dali ya me wadi, a ga Allah bari sennen kamanŋa. إن طلقكن. Allah dali no ɲayi anti, anda ho kutu hana ke magin basar da musa. عسى ربه. A me wadi Allah fari sennen kama. إن طلقكن. Allah gan annabi gana hari ka su gollon ta ga ga yimmen di lenki. أن يبدله. A na hara gundi annabi dangane. أزواجا. Xojo dun ko. خيرا. A na i kun gan pasangunta. منكن. Kun a ti kanyaro Allah di kagun ɲagaru bo ba ti kada mulle. Kama ga Allah fari sennen bi ta gana tubi bana. Xa xeerina ke ɲa, xa gana ti ay. Xa gana faren bidda. Xa gana kawa xa annabi nan do ko annabi ɲimu ɲa ke ɲa in jalla wa kera. Allah faren gana xa su wara lewo. Na yaxuru kana saga batten di kun gan basa gay. وما ذلك على الله بعزيز. Qawlu azza wa jalla. مسلمات. Ay kun kana ɲa silami yaxarunŋa. مؤمنات. Kongondana yaxaru. قانتات. Battana yaxaru ɲani kun xayi. تائبات. Tubana yaxaru. عابدات. Allah battana yaxaru. سائحات. Abe tumana yaxaru. ثيبات. Are yaxarin koronŋe de. وأبكارا. Are kusun xawiri ke ke mbayro Aishatu wayere. Ba haya de miyere Aishatu ba hayda yayi. Ati kada mulli kada xa baga Allah farsen din bitta. Kada sappen jonkon to kay. A tubi gatta Allah xa maxa ke sede mamandi, xa gana ke mande a golle monno ade. Sere be Allah wa halle, dura sere sere ju wa halle, malaika nun ki wa halle. Xa gana ti pete pete Allah rawada, Allah fare ngana xa su wara lew, a na yaxaru saga batten noxondi gam basa xay. I na ɲa silami yaxaru, mumini yaxaru, battana yaxaru, tubana yaxaru. Tana jamati inta tuba ila Allah. Xa gana bara na ho nuriti kunna tubi. A na yi sa'ihatin sumana yaxaru. Wuru xati ay sa'ihati ke tirana yaxaru ko i ga herogono. I ga na taxu kende i ga na waxo i ga gaja tenga. Awa. Zainab binti Jahsh. Anga da annabi da ga wutu. A katta fi kala garunga bire be ki sine ke ga baray. Ke da ke yaxaru kun ta ke bo wala gaja tendo na ni diga mission ko no me da ngani. Awa Aishatu. Gana yi masala ŋa na mugu, annabi kagu ɲaxarun da. Allah far sennen kagu ɲaxaro su hay me kam. A do ko wutu kuso in balle. Ina da jare. Kutti ke fi xadun xoram maɲali. Allah faren da ko wutu kuso in balle. Bayran da jare. Zainab binti Jahshi. Kenna da wa annabi kagu ɲaxaro wa ga su hay me kam. Seren su ga gadi annabi ga ɲa ga yaxini. A da faru ɲa gay yaxun pare na tera. A ga ni nke yaxini, Jibril wa ɲa fara naxu. Ko na gadi a yaxun ga ni tahini, Jibril ga tere da yaxu ke battenga. A se tudi, njonde nan kulu. Ala ajabi. Gana kera xollen ni ke gana kera ke xollen noxon. Ki kun cuure, anta asi da ko kammare. Ka wana de, cuure ngama de. Hari jeni ngare. I ga dala pikko to be Aishatu wa na lappay nan da jeni. Na kella gana junju de ben noxondi, ma ga toyini. Aishatu ti ho ho mi kawa. Zainab binti Jahsh. Yaxare, an ɲaxe hara xo xono, i ro suxuno da. A ti Zainab binti Jahsh ke inne ɲani, ama yole hige. Tati Aishatu nda ke ŋa yere barke. Xa xo xono yaxare be ga ɲino, a gar na bange, suxen da wutu, a ra kendo hige nanti a xibare ke, sahaba ɲa. Suxen ma ɲa de. Allah fari sennen kagu ɲaxaru ɲani kuwa. Sallallahu alayhim jami'an wa sallama. Allah gana nema ɲangi kamma. Ki kun cuxen ma kiɲe kafira xullaxen ŋa de. Ama kiɲe xonna xullaxen ŋa. Inda xenne me yixa. O ku xallu me gede me xini. Jar ke mbaga. Walla kanŋen pat. Walla toren laga. Walla an na daga korte, an na daga dabare, an na daga mummononde. قال تعالى. يا أيها الذين Allah dari ya yemundu mangango. آمنوا. Benu wote ngoni digamen na ga kamma de. قوا. أنفسكم. قوا أنفسكم. A da ga du tanga. وأهليكم. A da ga du ngonunga. نارا. Jahannaba immenga. Jahannaba immenga na gisi. An ka gunya harun dalle mun dan ni mayan kutte kunna nyama gale. Alla dali xa na xa du tanga yinben ŋa, a da xa kun ŋa, a da xa korun ŋa, بالانتهاء عما نهاكم عنه، والعمل بطاعته، xa na Alla xoto ŋa ra, xa na gollun dabari. قوله عز وجل. وقودها الناس. Yinbe ke be bi su wo ŋa ni soro ɲa yi. والحجارة. A do gidun ŋa. عليها. ملائكة. عليها ملائكة. Malaikanu ɲa na ke yinbe kanma. غلاظ. Malaikanu ku moxon xoto xote ɲa ni. شداد. Fankan xawi de Mustafa. لا يعصون الله. لا يعصون الله. I nta Alla kutana. ما. Ho ŋa. أمرهم. A ga di yamari ke be ya. ويفعلون ما. Wa hon dabarini. يؤمرون. Yamari xanne be kini a tan dangani xa, a ti xa kanu yinbe ke de bo ke yinbe. A do duna yinben damana. وقودها الناس والحجارة.